Ia, e man bandu kam kalimbubu puang, enggo banci kita landek kerina si bas los enda, tedis kita kerina. Ale bale. Ia, enggo seh saja, oke. Ia, kuakap agak geser kam ku je sitik, alaken ku kalimbubu ah, oke. Ia, oke. Alaken ku kalimbubu ah. Ia, man bandu sejabaten, banci salihken gendangndu. Ia, kam sukut Ginting mergana, cuba asakndu ku tengah. Sukut Ginting mergana rikut temanndu sendalanen. Asak ku tengah, mutar kam, ia, oke. Mutar. Ia, ku jenda, oke. Ia, rikut temanndu sendalanen kerina. Arakkenndu kam si ngaloken bere-bere, kam Meliala mergana, Sembiring umumna. Ia, bere-bere perninin. Ia, bere-bere perninin. Ia. Oke. Ia, rikut-rikut ras bena-bena Karo mergana. Bage pe puang kami si ngaloken perkempun Tambar Malem mergana. Ia, tengah kam Tambar Malem. Siap-siap anak beru Ginting ku tengah. Anak beru Ginting. Oke, ia. Anak beru menteri, anak beru menteri. Anak beru menteri, masuk. Ia, la lit, ia, bage-bage impal, bage-bage kalimbubu kami. Kerna ngarakken kerna kempu beberendu, enggo me seh ku tengah-tengah los enda, enggo meriah ukur, enggo sada kata kerina, saja ngenca pengadi gendangndu labo kami pang, persada-sada kari ndekndu, sejabaten kari erban bukuna. E maka man bandu sejabaten, atur kerna gendangndu. Ia, bujur. Kam. Kami sugeng, dudurken be isapndu. Ola lebe ki. Ola lebe. Dudurken be isapndu kam, man kali, man puang te. Perpulungen si meriah ukur, bujur lebe sikataken man Dibata, kerna i bas nangkih-nangkihna matawari enda, i jenda me ate kami menghadap man bandu, kam puang kami, emkap kam si tergelar bas si ngalo perkempun, kam Perangin-angin mergana, Keliat batangna. Jadi bas enda puang kami, mama, mami, impal kami, i jenda me ate kami kerna ngangkat kampil pembuka ranan man bandu. Ma meriah nge ukurndu bas paksa enda iangkat kami kampil kehamaten enda man bandu. Guapa kata sorana? Dudurkenndu ris. Nyak puang kami, enda enggo me angkat kami kampil kerna pembuka ranan, bage pe kampil kehamaten. Lit nge enda kari paksana kam erbelas man kami, puang kami. Bas e kari embar-embarindu kami, ajar-ajarindu kami, gelah jenda nari kari, ku wari-wari si reh enda, erbeluhna ka kami ngetakken si mehulina man bandu, bage pe man bas jelma si nterem. Bas enda, ma enggo me akapndu kami derek surut ku jabu kami, puang kami? Enggo, tanya. Nah. Ya, kalimbubu kami, puang kami, emkap kam si tergelar kam kalimbubu bena-bena tengah jabu kami. Emkap kam Karo mergana, Sitepu me enda batangna. Kalimbubu kami, i jenda me ate kami karena ngangkat kampil kehamaten kerna pembukaran. Bas sada enda ma meriah menahang nge ukurndu karena kami ngangkat kampil kehamaten enda. Kuapa nina? Ale meriah, angkat. Nyak kalimbubu kami, puang kami, enda enggo angkat kami kerna kampil kehamaten, lit nge enda kari paksana ban kami kam erbelas man kami guna ngembar-ngembari kami atau pe ngajar-ngajari kami. Bas sada kari ajar-ajarindu kami, puang kami, gelah jenda nari pagi ku wari-wari si reh enda, beluh kami pagi ngeletakken si mehuli man bandu bage pe man jelma si nterem. Bas sada enda kerna kampil kehamaten enda, sada ban kami kampilna, dua ban kami isapna, kam kari merekensa kerna takana man agindu emkap si ngalo perninin. Nah, bas sada enda, ma enggo me derek kami surut ku jabu kami, puang kami. Atas. Sugeng angkat lebe isapndu man kalimbubunta. Ola lebe. Nyak kalimbubu kami, i jenda menghadap kami, kami anak berundu, emkap Ginting mergana, baik kami siparibanen, sipengalon, sipemeren bage pe teman sada dalanen ras sembuyak kami sugeng enda. Jadi i jenda me ate kami kerna ngangkat kampil pembukaran man bandu. Bas sada enda kalimbubu kami, sada me enda ban kami kampilna, dua ban kami isapna, emkap kari temanndu sendalanen, kam kalimbubu kami, emkap si nipenemui bas diri kami. Lalah kami salah, temanndu sada dalanen, kam Sinulaki mergana, Meliala mergana, emkap kam batangna ras Tambar Malem mergana, enda me ning kami kari. Nah, jadina, bas sada enda, ma enggo me derek kami ngangkat kampil pembukaran enda man bandu, kalimbubu kami. Kendur, kendur. Ya, lit nge enda kari ning kami waktuna, ban anak beru kami emkap anak beru menterindu, karena kam erbelas nandangi kami. E maka mindo kari kami man bandu kalimbubu kami, ajar-ajarindu kami kari gelah jenda nari ku wari-wari si reh enda pagi erbeluhna kami ngeletakken si mehuli man bandu bage pe bas jelma si nterem kerina. Bas sada enda ma me ungkapndu derek kami surut ku jabu kami. Bujur. Lang pe derek pakai japam. Oh, paham ning ni. Ada kampil ni. Nya, i jenda erlebuh kerna kampil pembukaran, kam kari meresa isap nenda kerat man tugundu sendalanen. Jadi, ma enggo me derek kami surut ku jabu kami. Oh. Tergok kam. Oke lah. Bas bagenda rupana, la kin kapndu nge sikapen impal kami nge enda si erbelas man puang kami. Kuakap sambil ngandong pe ia erjilena nge kuakap ma bage me ia. Oe. Nyah, res, kamlah erbelas. Nih, erbelas kam. Sitak lagi ya. Man turang koras kan silih enda bage. Enda turang bage me ia. Nih. Oh, bage nge si pasna kalimbubu. Nih, sitak aja. Enda ma me aloken beberendu, gelah jenda nari pagi si ku lebena sehat-sehat, nyalan lit kai pe alang abanna. Lagi naria. Ya, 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 ya. Ayo, ayo, ayo. Mana, Dek? Mana? Oh, ini terolehnya, teroleh. Nya, enda kalimbubu kami, enda me kami seling kata impal kami ndai si beru Sembiring, karena bage kata kami ndai, piga-piga wari atau pe bulan atau pe tahun mungkin si enggo lewat, karena anak kami tengah-tengah jabu kami, emkap beberendu ning kami. Rusur nge enda mungkin ia ngindet. Jadi maka enggo kataken kami der sura-sura me enda kami, kerna ngeresmiken gelar ras-ken pampuken man bandu. Jadina bas enda menahang ras meriahlah akapndu, kerna kam ngaloken bere-berendu, e me ning kami. Jadi bas enda kuakap sitik erbelaslah kam teh. Tambahindu min pagi sitik gelar bebere kami, ntah rah lebe, ntah rah pudi lagi ate kami begi. Enggo gia pe lit ban kami gelarna. Guapa me nindu ning kami kam kalimbubu kami si ngalo bere-bere? Iya. Enggo gia ban, enggo bandu gelarna nindu. Erban gelarna pe sanga enda kuakap lit nge enggo tambahi kami kuakap sitik. Ai kenca si e kuakap lit nge kuakap enggo kurang, enggo me bene si ngal-ngal bas dagingna, ras kuidah pe enggo me ersehatna bebere kami. Enggo me kuidah lanai pernah ia magin ras ngindet. Saja bagi kataku, ola lupa min silih kami ras turang kami, bagi kam kerina persingetindu bagi silih kami, ande ola min sempat ia magin ras ngindet maka taruhkenndu ku rumah kami sesekalak, bage kuakap. Bage em saja me, bage petengah. Bage bulang. Enggo ya. Bujur. Puang temuat bagin je, njujungi beras meciho ras naruh manuk Raja Mulia ma bage. Sekali, sekali ma. Oke, jadi, oh, nya, tama, nya, tama laus kita. Weh. Oke. Ya. Amin, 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 amin. Ya, ya. Ini yang melala mau ke kakak sarah ndai. Terus, terus. Oke. Ya, belajarlah. Iya, i jenda enggo iban kami gelar bebere kami ndai, gelarna Brian Arganta Ginting bere-bere Malala Kempu Keliat. Ulangi, Brian. Brian Arganta Ginting bere-bere Malala Kempu Keliat. Iya, kuakap bas Meliala enggo ndai seh kena tona. Maka kari reperti ngindet perehken belinna, arakkenndu nehken toto arah beras meciho. Iya. Kam lebe puang kami. Kacaribu. Empat, lima, enem, pitu, waluh, siwah, 10, 11. Kam itu nggak perlu inget, Pe. Hitung kali, no. Tiga kali. Adi, bage kine. Adi la kami. Bukan salah dari pertama Bapak, Bang. Bapak. Mami lah mamana pe jujung ini nah. Kami gua bebenana bage ban kami pendungina bage. Aku lagi mungkin, aku jabu kalak 1000 ya. Tenang, iya jabu kalak 1000. Dulu kita tunai, nggak mau kata saja. Maka sajar-ajar dengan ya, cuma lo kere. Udah. Go. Siap-siap kam kalimbubu bena-bena. Kemerahen, ya, ku tengah kam. Bena-bena, ya. Oke. Enda, ya. Iya. Brian Arganta Ginting, bere-bere Meliala, kempu Tambar Malem Keliat. Iya, iya. Iya. Kami serahkan, kami lah langsung turun tangan. Brian Arganta. I jenda sitik tambahi kami. Kai nindu ndai? Branta, Brian Arganta. Tambahi kami, ajang kami, jangta. Manggau. Segelah sehat-sehat, panjang umur, murah rezeki. Enda toto kami, ola pagi dehndu surana, beru Karo Sitepu larangndu, kerna enda pe ikut nge jang kami. Manggau, bujur ras mejuah-juah, panjang umur, murah rezeki, kam pe bebere kami kerina, sehat-sehat, panjang umur. Bage toto kami, kami kalimbubu mena-mena. Ia, ayo jujungi kami. Dima. Bagi beras cihir enda, cihir kena teminta. Ya, aku tak pernah. Memang. Enggak. Enggak. Iya. Apa nari tak kamat? Enggak. Enggak. Iya. Enggo enem mekin, iya, perninin. Perninin, iya. Enem. Enggo enem kira, enggo igelem ulih latih, enem. Lang, arti enem, enggo igelem ulih latih. Perpituken. Pitut kerina liah-liah nina. Reh si medile bage, ayo, pitu, perpituken. Iya. Perwaluhken. Iya, kam bere-bere. Kemberahen. Iya, perwaluhken. Ayo. Sekalak kam ku tengah. Erpengaruh pagi cakap kempu e bebere nandangi jelma si nterem. Em ande waluh, oke. Kalak si luar biasa pagi gelarna pe Brian Arganta, iya. Berpengaruh cakapna man jelma si nterem. Ayo. Oke. Oh, iya. Persiwahken kam Ginting mergana kemerahen. Siwah. Nilah kerina perbaharen kalak si la payo ras si la tengteng. Edi made siwah. Ayo. Iya. Ola agak melawen. Oke, pas. Jadi tuan. Iya. Iya. Persepuluhken. Iya. Iya, 10. Ersepuh pagi cakapna man kalimbubu puang bage pe ku anak beru. Iya, bage man ndai Brian enda. Melala enggo bereken kerna bahasa ndai mekin. Jadi 10, ersepuh cakapna man kalimbubu puang teman meriah bage pe ku anak beruna. Iya, anak beru menteri. Iya. Persebelasken penutup anak beru menteri. Nina kata bana ndai 11 e, enggo ersada kerina tendita ras Dibata. Ayo. Terakhir. Bereken min. Man, apa sebentar tadi? Terakhir ambur, ambur kerina. Ambur. Iya. Terakhir ambur kerina si bas los enda gelah bagi pengambur beras e rehna kita kerina. Iya. Kerina seseri. Kerina seseri si bas barung enda. Iya. Amin. Iya, kerina seseri. Iya. Enggo. Iya, kerna njujungi beras, enggo sasar terus ku anak beru menteri senari sitingkatken kerna acaranta mekin. Didong doa. Kota Sinuang kana. Oke. mamana ding dong. Ding dong alenang bere mamina ding dong. Ding dong alena ding dong. Ding. Ampat kam mbelin nolak magin-magin bere mamana bere mamina. Ding dong alang ding dong. Adi enggo mbelin bere mamana, ula kicar curuh mamina. Adi enggo mbelin bere mamina, adi enggo mbelin bere mamana, ula kicar curuh bere mamina, o bere mamana. Ding dong alena ding dong. Ding dong alena ding dong. Ding dong alena ding dong. Ding dong bere mamana, ding dong bere mamina. Ding dong alena ding. Man bandu sukut, cinder kerina kita. Adi mbelin bere mamana, adi enggo mbelin bere mamina. Ula kicat pagi suruh mamana ras mamina. Ding dong alena, ding dong alena, ding dong alena, ding dong. Ding dong bere mamana, ding dong bere mamina. Ding dong alena, ding dong. Didong alena, didong Mama Ginting, dindong alena, dindong. Dindong alena, dindong bere, bere lela. Dindong. Adi enggo mbelin bere mamana, ola kisat si suruh pagi mama mamindu. Didong alena didong. Didong alena, didong mama Ginting, dingdong alena, dingdong. Dingdong bere Biring, didong bere Biring, dingdong alena, dingdong. Ya, bagian kami belum emang. Didong alena, didong alena, dingdong alena, dingdong. Dingdong kempu nangina, dingdong kempu nangina. Dingdong alena, dingdong. Adi enggo mbelin bere mamana, ola kisat isuruh, ola kisat isuruh. Lupa ngindet, lupa magin, taren ngaya gedang belina. Nandangi bere-bere mamana. Enggo ya. Gua kin ema. Didong doah anak sope mbelin ni. Didong doah anak sope mbelin, adi enggo mbelin ulanai geluhta tadi. Ulih wa, tarik ka wa. Didong doah anak si kitik denga, adi enggo mbelin aku ula metuda. Terbeluh kam nakku nampilken bana, segelah keleng pagi ate jelma kerina. Ula merso kerna geluh mesera, ndai ngemo-ngemo anakku muat nakanta. Didong doah anak sope mbelin, ula tangisi kerna geluhta tadi. Ula cakandu anakku langit meganjang, adi dainku anakku erban keranjang. Adi enggo pagi mulih sekolah, isampatindu min pagi dahin i juma. Nggeluh enda nakku ajar bancina, la tersilahi adi bekas pemerena. Gia kade-kadenta nai si kerina, ermalu-malu anakku adi mesera. Kugangkan pagi erdaya juma, gelahna kam anakku terus sekolah. Ula usindu pagi geluh bapandu anakku, erteman sekin man ladapen sembilu. Kugangkan pagi erdaya juma, gelahna kam pagi jadi sarjana. La manayaken erta pertibi enda, ula kam magin bere mamana pemindon mama. Ya, bujur. Bujur, Ma. Ia, salihken gendangndu si erjabaten. Je kari terus kari kam erban bukuna. Ia, bage-bagem kalimbubu kami, puang kami. E kerna gendang, labo kami pang pengadisa ngencang, persada-sada kari ndekndu si erjabaten erban bukuna. E maka man bandu si erjabaten, atur kerna buku gendangndu. Ia, bujur, luar biasa. Luar biasa si ngaloken Sembiring mergana kesempaten kami ngerana kerna si ngalo perkempun. Ntah gia segalah kari perbelasku, ola sangkut-sangkut ukur. Aku enggo begedihku. Jadi, perpulungen si meriah ukur, bujur si kataken man Tuhan, kerina sehat kita kerina bana dengai barong-barong enda. Jenda pertama lebe aku ngerana man bebere kami Risma ras kela kami Sugeng. Enda enggo seh surandu itampeken mamana lah min gelar bere-berene, gelah lupa pagi ia ngindet perbelinna, bage me nina ukurndu. Enggo seh iundangndu ka kapangndu. Em si ngalo perkempun. Jadi jenda sitik kami ngerana, bas kempu, e leben nge kami ndidik anak daripada kam. Kempu enda tak ubahnya ras kertas putih. Kertas putih enda, adi tulisndu tintana megara, megara ia jadi. Adi mbiring ia, mbiring jadi. Jadi, em gelarna arahen si bereken kami mamandu, nina mamandu sesuai rasken agama si mbahndu. Nah, kitik narilah babandu, suruhndulah solat, berekenndu pengajian man bana. Gelah berguna pagi man bandu, bage pe ku negara, bage ia. Sabap anak enda sanga bage e nge ngenca terdidik. Adi enggo mia galang lah kam nukul nge. Sedangken si didik pe nukul dungna, bage ia. Tapi ndai mama tua lang, sungkun mamandu kerina. Karina puang kalimbubundu e, baik dilaki, baik diberu, la lit sada pe nukul, erkuah ate nge man bapana. Bage me ia, ola kita mbedang-mbedang cerita, sungkunndu saja mamandu. Jadi, em perlu ban pendidiken man anakndu e. Jadi, ning kami kalimbubundu, gelarna tolong tambahindu. Nah, ntah arah pudi, ntah arah lebe. Andai arah lebe, Doktorandus Arga kai gelarna, bage ia. Gelar kene pe latih kuakap gundari. Sabap aku lau malem, enda Arga Pranata niku-niku denga kera latih kuakap. Jadi, Doktorandus Arga. Usahaken. Adi enda arah pudi, banci kang tambahindu. Apai pe meriah ukur kami. Brian Arga, S.Pd. Metereh pe jadi ate kami. Bage ia. Soal ia la erdahin, ya, itu Dibata yang ngatur. Kita yang memberikan arahan atau mendidik. Itu adalah anugerah Tuhan. Berekenna titipenna man bandu. Ngasup kam didiksa atau la. Em ia adi bas Dibata. Nah, jadi sesuai ras cakapku ndai, sesuai ras agamandu. Dari kecil arahkan ke sembahyang ataupun ada sekolah ngaji, antarkan aja. Jadi berguna nanti akhirnya. Nah. Jadi bage kang ning kami man kempu kami. I ja ndai enggo itampeken mamandu gelarndu. Jadi pasu-pasu kami puangndu. Kam kempu kami ngaloilah tendindu, kerina kami mamandu e ertoto man Dibata, lupa kam ngindet ras magin pereh belinndu. Sehat kam, neng kami ertoto man Dibata, dengkehkenndu kata orang tuandu. Sue ras cakapku ndai, angkandu pe langa ucakap saja tenah arah pertendinndu. Bagenda me cakap aku erbeluh erbelas, tergedangen erbanca murdenge ngenca. Nah, bujur, lit nge enda kata tambahen. Bas kesempaten enda, man kam, bebere kami ras kela kami, enggo laksanakenndu kerna penabelen gelar kempu kami. Ning kami jenda, labo gedang kami ngerana. Anak adalah permata dalam keluarga. Permata enda kam seh kal mergana, keleng ateta. Jadi, bage kam kerna kempu enda pe. Gua maka ia sehat, kam si jagaisa. Jadi, ning kami, bagi kata abang kami ndai, kempu enda kertas sementar. Jadi, kuja atendu bandu gambarna, kam, bagi akap kami. Jadi, ning kami, sehat kempu enda jenda nari ku si lebena, lupa ia magin, lupa ia ngindet, ngayakken gedang ras belin dagingna. Bage me kap kami, bujur. Mamina. Tuhan, i jenda, ya, kami puangndu turut ia erdoa man kempu kami, gelah ia lampas sehat, ya. Terus seh sura-surandu kam orang tua. Ya, jadi melala enggo ndai kata pasu-pasu i bas kami nari puangndu. Jadi edi me kata kami, bujur. Rana sitik jenda bas tengah-tengah perpulungenta enda. E kap, bujur ninta man Dibata erkiteken pengarak-ngarak Dibata kita lit bas mejuah-juah kerina. Man kam bere-bere kami kerina, enggo bandu bagenda acara kempu enda, enggo bandu sehkenndu ku mamana, bandu ngesahken gelar mamana, enggo ampukenndu, maka enggo ia sehat-sehat. Jenda pe pagi toto kami kerina ondongna, gelah kempu enda sehat-sehat, lampas mbelin, tamat sekolahna, seh pagi sura-surana. Pe si barem ngerana bujur. Ya. Sehat-sehat kam man kam kempu kami, seh sura-sura bagi nisurakenndu bage pe man Bang Sugeng rehken Jang Risma. Jenda nari kepudin wari kempu kami, seh pagi sura-surana si bagi nisurana ban kena duana, aku pe labo beluh gelah sibar jem bujur. Bujur ikataken man Tuhan Dibata, i ja berena denga kita kesehatan tanpa la lit sada kurang kai pe. I jenda ngerana aku sitik. Pertama, selamat lebe nin kataken kami, akulah khususna pribadi man impal kami, atas niat baikndu terhadap bere-bere kami. Impal, mengenai kehadiran dulu. Sebetulnya jujur aku, Kua Thomas, kita kalau kayak gini nanti aku rasa gawat, wah. Karena kalau orang tua, kunampak tadi banyak yang terlambat. Jangan sangsi, wah, jangan sangsi kam deh. Karena apa? Banyak kami Amanda me kutanya, kalian nggak pigi, kubilang. Nggak sampai, udah kata-katanya. Ih, kok kayak gini gitu maksudku. Jadi, jangan sangsi, karena apa? Tanggung jawab kalian pun ke kami, kalian tanggung jawabi. Ya, maka dari itu, kami pun harus menanggung jawabi tanggung jawab kami terhadap kalian. Karena kalau kayak gini nih kita nanti orang tua kita udah hilang-hilang satu, wah. Bukan karena nggak adanya, kesehatan khususnya lah. Ya, jadi aku berharap kitalah khususnya rame kami di Amanda me. Aku pun malu tadi di sini. Siapalah kuajak, siapalah kuajak untuk duduk di samping kami. Jujur, tapi itu semua bukan kehendak kita, tapi jadi PR sama kita. Kalau kayak gini kita terus-terusan nanti, aku yakin berkurang kita. Pasti berkurang. Ya, itu sama-sama jadi acuan ke kita. Jangan kalian sangsi, karena kalian pun nggak, kami pun nggak sangsi terhadap kalian. Tapi kalau nggak sampai, kayak mana langkah orang itu kemari? Ya, dari sini untuk ke depannya, izin kila. Ya, kila, izin. Karena aku pun nggak lagi bisa ngomong apa-apa terhadap kehadiran, itulah dia. Terlebihnya aku pun mohon maaf, ya. Terus untuk bere-bere kami, sehat, lupa nindet kata kalak Karo, terus apa niat baikndu terhadap bere-bere kami terkabul. Dan satu lagi, anak ini memang benar dia seperti kertas putih. Tapi kenyataannya kertas putih itu hanya bisa kita tulis sampai SMP. Sampai SMP. Kalau kertas putih itu kita tulis sampai SMP dia huruf Z, huruf Z lah seterusnya. Nah, kalau masa perubahan, masa kedewasa SMA, itu nggak lagi terpegang kita. Z ini, kalau nggak kita kuatkan dari SD sampai SMP dia huruf Z, SMA akan berubah. Maka dari itu, isindu Z-nya, isindu kertas putih itu dengan agama. Ya, karena adat pun kalau kita nggak beragama, berat. Pemerintahan pun kalau kita nggak beragama, berat. Jadi aku harap boleh kam nanti sekolahkan di sekolah agama, isindu pendidikan agamanya minimal sampai SMP. Ya, terus mengenai titelnya, jangan kam sangsi. Kalau udah kam tambah embel-embelnya di depan dan di belakang, enggak pun nanti dia kerja, yakinlah kam, itu jembatan baginya. Ya, karena ijazah itu adalah jembatan. Kalau putus pun nanti jalan yang dilalui dia, kalau ada jembatannya, dia nggak sangsi. Ya, maka dari itu pesanku man impal kami sama turang kami, Kasihndulah bere-bere kami jembatan. Ya, jembatan. Dan pendidikan agama minimal sampai SMP. Sebarem cuma aku ngomong, sekali lagi selamat, sehat-sehat kam, sehat-sehat bere-bere kami. Sehat-sehat kita semua. Kataku en labo kata tambahan, masih ada orang tua kita. Nggak salah kan petengah ngomong kita di petengah? Nah, karena tanggung jawab orang ini terhadap kita, tanggung jawabinya. Aku pun mau tanggung jawab kita terhadap mereka harus kita tanggung jawabi. Maka itu, ini juga PR kita sama PR petengah. Nah, oke, lebih dan kurang aku mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tambahan petengah. Sentabi ning kami lebe, ningku utamana. Aku tedis kena mergangku. Tapi sepihak aku anak beru nge je. Jadi jenda man bandu lebe, impal kami ningku bas paksa enda Ginting mergana, turang kami beru Sembiring. Cukup salut aku ersura-sura kam, erbanca pulung, kuh kang sangkep nggeluh, terlebih kami kalimbubu mena-mena. E makana kerehen kami ku jenda, utama lebe mereken tuah pasu-pasu. E maka man bandu kam turang kami ras impal kami Ginting mergana, sehat-sehat kam, mbelin rejekindu bereken Dibata, segelah bagi kakatua ndai, emkap puang kalimbubu bas paksa enda. Ola kam mbiar tangtangna ngerana pe, adi lau pe malem ateta, kukira jenda nari malem pagi seterusna kai pe lit pinakit bas kam. E makana terlebih man bere-bere kami si nambalken gelar bas wari si sendah. Adi enggo ingetndu pepulung kami mereken tuah pasu-pasu, tentu kami me enda si tedis. Mulai bas Milala seh ku kami Karo mergana, terlebih Tambar Malem. Enda me si ertoto, sehat-sehat, panjang umur, murah rejeki. Tapi lit kerna pesan kami, emkap dehndu kami turangndu, kami impalndu. Katawari ndigan pagi, ersura-sura bebere kami si Ginting mergana. Reh ku jabu kami, ola bandu dahinndu la sempat. Adi katawari ndigan pagi, adi nasehat kita tentu lit nge enda ngindet-ngindet. Rehlah kam ku jabu kami ngelegi beras man dakanenndu segelah ia pe lampas sehat, bage me harapen kami. E makana i bas enda, Ginting mergana, kami tedis emkap kalimbubu bena-bena bage kin kerna peradaten. Tapi ningku, adi kam Ginting e, tetap nge kalimbubu kami. Kalimbubungkulah utamana. E maka ola keri sangkut ukurndu aku tedis bas paksa enda. Kerna ndai kami Sitepu e dehndu. Siap nge kami sabat, tapi kerna kedohen. Tapi aku Belok Siwah Bangun Sari tentu lebena kuseh jenda. E makana aminna gia ndai lebena kuseh jenda, terlebih kam mama kami silih kami, ola sangkut ukurndu kukunduli ama emkap kalimbubu mena-mena. Sentabi kal aku. E makana i bas jenda nari seterusna, berubah pe atendu tuturndu mulihken aku jabe lah ningku lebe sebagai anak berundu labo sangkut ukurku. Saja bas panggung enda mergangku e nge si ngerana. Segelah kam pe sehat-sehat, panjang umur, murah rejeki, terlebih bere-bere kami pe seh pagi sura-surana, bage me harapenta kerina si pulung. E makana i bas paksa enda, bas perpulungenta, ola min sempat dehndu ku pudin wari hanya kita ndalanken sebagai topeng. Sidalanken tapi la ateta tutus. Enda aku sebagai kalimbubu bena-bena bas paksa enda cukup salut aku ernan kam. Lang melala kalak e kurang kesehaten anakna, dahina doktor. Sabna ia enggo mempunyai pengalaman, lengkap alatna, tehna penakitna. Tapi yakin rah kam, Ginting mergana, beru Sembiring. Kami me doktor utama lebe i tengah-tengah jabundu. Puang kalimbubu ras kami kalimbubundu, terlebih Sembiring mergana. E maka toto kami bas wari si sendah, seh kerina ku Dibata berekenna rejeki ras kesehaten man bandu. Bage me harapenta i bas kita pulung enda, aku pe pegedang ranan labo ku beluh. Bujur Ginting mergana. Ai, ola ukurndu sangkut. Labo bagi kata silihan ndai. Nina ndai kerna melaun kami seh nina. Tapi aku memang kupegang e bas mergangku e. E makana jenda nari seterusna aku pe ola nembeh ate Dibata kerna aku anak beru Ginting kin situhuna. E makana i bas enda man bandu kam Sembiring mergana, aku pe bebere Sembiring. E ideh kam kalungkang aku min kundul. Tapi bage pe lo dalih segelah kita sehat-sehat kerina, terlebih bebere kami si kitik denga, bage maka kukunduli nde kerna amak mpentar enda. Bujur ras mejuah-juah Dibata mereken tuah pasu-pasu man banta kerina, terlebih man bandu Ginting mergana ras beru Sembiring. Bage me kata si gendek enda, bujur ras mejuah-juah i ja kekurangenna, kurangi ukurta picet, bas lebih-lebihlah bereken Dibata rejeki man banta. Bage me ningku bas paksa enda. Bujur ras mejuah-juah. Amin. Amin. Ia, ai kerna meriah ukur, bujur ninta bas paksa enda, aminna pe enggo geling matawari enda, tapi melala kang enda kita erban artina kesempaten mereken kata pedah si tujunta untuk si mehuli man bere-bere kami ningku bas paksa enda, kam Ginting mergana, rasken anak kami, kam si beru Sembiring, tapi adi ning kami, posisi kami di ndara belas, kam tetap tengah-tengah jabu kami, nikataken kami, kam beru Sitepu. Kerna erkite-kiteken bengkilandu, ning kami, bengkilandu si bere-bere Sitepu nge enda, erkite-kiteken ia nge enda dalan-dalanna, maka kami Sitepu mergana jenda tedis bas paksa enda. Maka jenda man bandu bere-bere kami ras anak kami ningku bas paksa enda, ola tama sangkut ukurndu, kerna i bas kerehen kami ndai la bagi sura-surandu. Payo sanga kam reh erkata ku rumah, lampas pai kam reh mama nindu, tapi si enda kerina erkiteken situasi. Sebabna bas wari sada enda kang enda ndai, kami kang ndai anak beru bas kerja-kerja jambur tandok. Maka ndai aku tugasku lebe, kutaroken lebe ndai mamindu ku jambur tandok, aminna pe ia labo kari melala ambek kebijaken saja ngenca gelah bas ntemar sendaranen ersada kari panggong kami ja. Maka jendai, makana aku ka reh ku jenda. Maka ndai, sope lenga kami berangkat pe enggo me kami ari-ari ras impalndu mol. Saja ngenca aku erleben petengah nina, leben ia. Jadi, endam kerehen kami, bage endam ca kerehen kami. Payo tuhu ndai nina impalndu mol, kok bage impal nina man Thomas. Mungkin ia pasal si ndai waktu kam erkata, mungkin la banyak komentar ras ia. Nah, jadi mungkin sebab saja mungkin anak kami mol, nya hanya bingung, "Ih, kok bage nca kami reh kalimbubu bengkila enda impal kami enda," tena. Sementara nterem kang kami mandame, sungkuni kami, kok la katakenna nina kani. Nah, jadi si enda mungkin anak kami mol, mungkin la banyak kerisa. Kai enda maka sempat bagenda enda perpulung kami. Lang aku pe yakin, ande lit atendu erkerja si la, si ertina lebih besar ia, la mungkin seperti enda nca pengataken kena kami kalimbubundu. Nah, makana aku merambu-merambu enggo me kuangka, enda mungkin erkiteken situasi enda kerina. Nah, jadi maka erkiteken situasi enda, maka kam pe, ya, anak beru kami ningku paksa enda, kerehen kami enda, bagenda minta, tentu nina ukurku pe labo sangkut ukurndu. Kerna tenahkenndu kin pe kami hanya tertentu-tertentu nge ngenca. Mungkin enda dasar-dasarna erkiteken ndube kempu kami enda kurang kesehatenna, maka pepulungndu ka kami enda tukun kalimbubundu, puangndu kerinana, guna untuk ertina gelah sehat kempu enda, jenda nari untuk seterusna. Nah, makana kami pe kalimbubundu bas paksa enda, aminna pe nterem kami kalimbubundu la hadir, toto kami sada nge enda kerina. Maka sekencana sehkenndu kai si enda sura-surandu terhadap kempu kami enda, gelah ia sehat, untuk seterusna kami pe kerina kalimbubundu, eng toto kami kerina, si reh ras si la reh pe, sada nge toto kami. Ersada nge enda arih kami notoken kempu enda gelah sehat-sehat ia jenda nari untuk seterusna. Seh sura-surandu kerina orang tua, rasken kempu kami enda pe seh kai pagi si nicita-citakenna e si terjadi tentang bas ia. Jadi, pakap kerna erbelas, ya, kalimbubu kami pe puangndu ndai enggo melala belas-belasna, terlebih ka anak kami, ntah pe teman kami sadalanen, enggo ndai melala cakapna kerina, kuakap cakap enda, enda-enda minta si banci belasken kami. Makana kami pe kalimbubundu si tergelar kalimbubu bena-bena, bagenda me kami erbelas, maka man bandu pe tegun sembuyak kami pe ntah pe anak cucu kami, nin kami, kam Sembiring mergana, enda panggonta ndai ersada nge enda. Sebab nin kami, andena Ginting mergana bas kami, kam Sembiring mergana, sada panggonta, sada nge enda tanggung jawabta man bere-berenta, bage pe man ku kempunta. Nah, jadi kuakap cakap enda kari, kam kari senina sembuyak kami kari lebih banyak kari erban kata pedah man impalndu ntah pe bere-berendu ntah pe kelanta. Bage kuakap ia. Jadi kuakap aku pe sibar-sibar bage me erbelas, lebih ras kekurangna, ya, bas lebih pe percakapen kami enda, enda me kari nge lebih rejeki man banta kerina, ande lit pe kekurangen, enda me pagi ngkurangi kesalahenta, bage me kami bas paksa enda. Bujur. Jadi, gua.